la même période de l'année. Ta petite déprime, c'est toujours à la même période. C'est pas une petite déprime. Arrête. Chaque année, tu nous fais un coup de mou. Une grève de la faim, pour toi, c'est un petit coup de mou. Tu vas pas tenir. Dans 48 heures, t'auras les crocs. Pardon. Ça va? Tu veux m'en parler? Je veux juste que ça s'arrête. On a déjà parlé de ça. C'est autre chose. Arrête! C'est la petite bourgeoise de l'autre soir. J'avais faim. L'odeur de son petit corps endormi m'excitait. Tu sais aussi bien que moi, dans ces moments-là, on est comme le chat, tout content d'avoir trouvé sa souris. Ah, on mord un grand coup pour immobiliser notre prise. La petite souris se débat. S'il te plaît. On mord de temps à autre. Quand on sent que notre petite souris s'abandonne un peu trop rapidement, ou au contraire, si elle se débat un peu trop vigoureusement, de peur qu'elle se carapate. Moi, j'ai un petit estomac. Je suce jamais jusqu'au bout. Ah, tu me dégoûtes. Je veux plus, je peux plus. T'es devenue végane? Mais bon sang. Pardon. Cette fille, cette nuit-là, c'était différent. Je crois qu'elle a brisé quelque chose en moi à jamais. Elle est entrée dans ma tête. Qu'est-ce qui s'est passé? La petite s'est débattue. Avec une force insoupçonnée pour son jeune âge. J'avais pourtant croqué la carotide. Elle se vidait sur moi à vue d'œil. Tout allait bien. Et soudain... Soudain, nos regards se sont croisés. Elle a planté ses yeux dans les miens. J'étais comme hypnotisée. Je n'arrivais plus à détourner le regard. Elle était plus forte que moi. Impossible de continuer. Et te supplier? Non, tu vois, non, justement, non. Tu te trompes. Je l'ai vu dans ses yeux. C'était presque un soulagement. Une joie de partir. De partir enfin de ce monde. Presque comme si elle me disait merci. Tu dois me croire. Je t'en supplie. Adèle, je te jure, je l'ai vu de mes yeux. Cette gamine me disait merci. Un dernier souffle, j'ai même cru l'entendre dire. Enfin. Tu me crois? Adèle, tu me crois? Je te crois, oui. Elle voulait une fin à tout ça. Elle était heureuse que sa vie s'achève. Alors voilà. Moi aussi, je veux connaître la. Moi aussi, je veux être heureuse de partir comme elle. Espèce d'idiote! Mais tu sais bien que c'est impossible. Mais tu crois quoi? Que tu es la seule à ressentir ça? Pourquoi crois-tu que je passe mes journées à endormir mon cerveau à grande rasade d'absinthe et à fumer de l'opium? Tu n'as pas le monopole du spleen, ma chérie.
Moi aussi. J'ai plus d'une fois tenté le diable en franchissant le seuil de notre demeure en plein jour. Mille fois, je me suis dit, mais quel plaisir extrême ce serait de boire un verre en terrasse. De marcher. Simplement marcher jusqu'à l'épuisement de mon corps. Le long d'une plage ensoleillée ou sur un chemin de montagne, me rouler dans l'herbe et embrasser. Embrasser la beauté d'un corps nu à pleines lèvres. Mordiller juste pour rire. Frissonner, oui. Mordiller mais sans mordre vraiment. Combien de fois je me suis dit mais que ce devait être délicieux de sentir son corps vieillir, sentir le passage du temps, sentir une fin qui approche, sentir l'urgence de vivre, l'urgence d'aimer. Mais tu crois quoi? Que tu es la seule à ressentir tout ça.